Siema moi drodzy, słuchajcie, nie puszczam nawet muzyki, bo to będzie maksymalnie krótki film z minimum gadania, a z maksimum treści. Słuchajcie, co mam wam do przekazania? Może wiecie, albo też nie wiecie, ale brałem udział w konkursie NVIDII, który składał się z dwóch etapów. Pierwszy etap był taki, że trzeba było nagrać takiego vloga, w którym się opowiadało o sobie, odpowiadało na poszczególne pytania, zapostować go na fanpage'u, wysłać do NVIDII i NVIDIA wybierała 10 ludzi, 10 streamerów z Hitboxa lub z Twitcha, niezależnie od wielkości ich kanału i tak dalej. I oni przechodzili do finału, który właśnie trwał od wczoraj i od godziny 12 w południe do godziny 20 bodaj drugiej lecą streamy i spośród tych 10 streamerów, każdy streamuje po 2 godziny, będzie wybrany jeden zwycięzca, który dołączy do streamerów NVIDII, bo jak wiecie jest takie coś jak Team NVIDIA i streamerzy NVIDIA. I po prostu będzie w tygodniu, bodaj 4 razy w miesiącu, po 3 godziny w tygodniu streamował na kanale NVIDII. No wiecie jak to wygląda, wiecie o co chodzi. Ja wam oczywiście wysyłam do kanału NVIDII, do kanału NVIDIA Polska, do ich Twitcha link pod spodem. I ja będę dzisiaj, czyli 6 moi drodzy listopada, od godziny 18 do godziny 20 streamował na właśnie tym kanale NVIDIA. I zapraszam was serdecznie na ten stream. A jeszcze zanim zacznę go tam, to zapraszam was na mój stream na Hitboxie, na kanale Hitbox TV Niklaus, który zacznę mniej więcej gdzieś o godzinie 17 i po prostu tam pogramy coś, rozgrzejemy się i potem przejdziemy sobie na ten kanał NVIDII i ja tam będę od godziny 18 do godziny 20 dzisiaj streamował. Po mnie będzie jeszcze jeden streamer jakiś, od godziny 20 do 22 streamował. Listę tych streamerów macie wypisaną oczywiście na kanale NVIDII. Pod spodem tam na Twitchu na dole w opisie, także na pewno to znajdziecie bez problemu. A ja w tym momencie, bo może tego nie widzieliście, może nie śledzicie mojego fanpage'a na Facebooku, do czego was zachęcam serdecznie, lajkujcie fanpage'a, do którego macie link w opisie pod spodem. Wrzucałem ten filmik na konkurs NVIDII, którego może nie widzieliście. Jeżeli nie, to ja go wam w tym momencie pokażę. Także widzimy się o 17 u mnie na Hitboxie, Hitbox TV Niklaus i o 18 na kanale NVIDIA Polska. Wszystko macie pod spodem podlinkowane. Byćcie koniecznie, bo to jest ważna sprawa. No, to oglądajcie. Dobry. Skuli, co jest jak w gościach, to byda godą po polsku. Zapisałem sobie tu wszystko na karteczce, żeby tego nie zapomnieć. Kim jestem? No, ja jestem Mikołaj, ale szerzej ludzie znają mnie jako Niklaus. Od przeszło 4 lat, w czerwcu tego roku minęły 4 lata. Na YouTubie zabawiam polską i nie tylko widownię moimi, prawda, śmiesznymi, rozbawiającymi do łez filmami. Jestem autorem dość znanej recenzji Call of Duty 3 po śląsku. Witam was ludzie za YouTube'a, dzisiaj się będę teraz nęcą nad tą szpilą, z której nie jestem dumny, wręcz się wstydzę, no ale teraz to już po wszystkiemu. Jestem abstynentem, nie palę papierosów, nigdy nie byłem karany. Mam maturę, studia też skończyłem, co prawda w rok, ale rok nie wyrok. Kocham przyrodę i ludzi też. Teraz jest takie hasło, dlaczego ja. Bardzo lubię ten serial telewizyjny, jest jednym z moich ulubionych. Co wniósłbym do wartości kanału NVIDIA? No cóż, myślę, że biorąc pod uwagę wszystkie moje cechy, jestem skromny, pracowity, punktualny, grzeczny, ułożony, sumienny, godny zaufania, twórczy, przedsiębiorczy i kreatywny. Dali się nie byda Asio, bo mi tak głupio. No i biorąc pod uwagę te cechy, myślę, że mógłbym swoją osobą wzbogacić grono i tak już arcyciekawych streamerów kanału NVIDIA. A i zabawny jeszcze jestem nieprzeciętnie, tak ludzie mówią, no. Tak, moja mama tak mi mówiła zawsze. Jak już tak poważnie gadamy o tym, co mogę wnieść. Gdzie widzisz siebie za 2 lata? Tutaj? O kurde, zapomniał o ulubionej grze. Oczywiście Return to Castle Wolfenstein. Sam okładkę robiłem. Oczywiście jak na tamte czasy 100% oryginał. Pół placu z tej płyty grało.